أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Ömer'in yanında bilgiye sahip, özellikle Kur'an bilgi sahip olanların büyük yeri vardı. İster küçük yaşta gençler olsun ya çocuklar olsun ya büyükler olsun. Sahih Buhari'de bir rivayet vardır. Hazreti İbni Abbas dedi ki Yena bin Hüsn bin Huzeyfa Medine'ye geldi ve kendi yeğeni Hur bin Kays'in evinde misafir kaldı. Hur bin Kays öyle kimselerden idi ki Kays Hazreti Ömer onu kendi yanında oturtuyordu ve Kari yani Hazreti Ömer'in meclisinde yanında oturan idi. Fikir verenlerden idi Kur'an-ı Kerim hakkında. Büyük olsun ya küçükler olsunlar. O yeğena kendi yeğenine dedi ki ey yeğenim, bu amirin yanında senin bir makamın var. Onun için benim kendisine yaklaşmak için izin iste. Hur bin Kays dedi ki ben sizin için izin alacağım senin için. Hazreti İbni Abbas diyordu ki Hür yeğena için izin istedi. Hazreti Ömer ona izin verdi. Yeğena ona geldi. Dedi ki Hattab'ın oğlu bu nedir? Allah adına yemin ediyorum sen bize çok mal vermiyorsun. Bizim aramızda malımız arasında insafla karar dahi vermiyorsun. Bunu dinleyerek Hazreti Ömer öfkelendi. Öyle ki ona bir şey söylemek üzereydi ki Hür Hazreti Ömer'e arz etti. Amirul Muminin Allah-u Teala kendi peygamberine buyurmuştur. Huzil afva ve amur bil urfe ve ariz anil cahilin. Yani ey peygamber daima affeyle ve iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Ve bu üyene cahillerdendir. Allah adına Hür kendisinin önünde bu ayeti okudu. Hazreti Ömer'e orada durdu ve bir şey söylemedi. Ve Hazreti Ömer Kitabullah'ı dinleyerek orada duran birisiydi. Hazreti Ömer'in yanında Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'ın bir olayını şöyle beyan ediyor. Diyor ki Hazreti Ömer'in sarayında bir zengin geldi. Çok mekruh saydı ki 10 yaşındaki bir çocuk orada oturuyor. Öyle yüce bir yerde küçük bir oğlunun ne işi var? Tesadüfen Hazreti Ömer o amirin bir hareketine öfkelendi. Celladı istedik.
kafayı kesen o çocuk ayeti okudu. Vel kaziminel gayza ve arizenil cahilin okudu. Vel kaziminel gayz diye seslendi. Ve arizenil cahilin okudu. Ve dedi ki haza minel cahilin. Hazreti Ömer'in çehresi sert sapsarı kesildi ve sustu. O zaman onun kardeşi, konuşanın kardeşi baktı. Dedi ki gördün mü? O genç seni kurtarmıştır. Sen onu küçük sayıyordun. Hazreti Ömer çocukların terbiyesini nasıl yapardı? Bu konuda bir rivayet vardır. Yusuf bin Yakub dedi ki İbn Şihab bana ve benim kardeşimi ve benim amcamın oğlunu biz küçük çocuk idik. Dedi ki çocuk olduğunuzdan dolayı kendinizi hakir görmeyiniz. Çünkü Hazreti Ömer bir muameleye karşılaştığı zaman çocukları çağırırdı ve onlardan fikir sorardı. Onun için ki onların akıllarını parlatmak istiyordu. Bu gayeyle Uhud Savaşı'nda savaş durumu değişti ve Müslümanlar çok zarara baş başa kaldılar. O zaman Abu Sufyan 3 defa çağırarak dedi ki Hazreti Ömer'in arada burada hamiyetin sorusudur. Burada Muhammed var mı? Resulullah cevap vermeyin buyurdu sahabelara. Sonra 3 defa sordu. Aranızda Abu Kafir'in oğlu var mı? Sonra 3 defa sordu. İbni Hattab var mı bunlarda? Sonra arkadaşlarına geri döndü ve dedi ki bunlar öldüler. Bunu dinleyerek Hazreti Ömer kendisine hakim olamadı ve dedi ki ey Allah'ın düşmanı, Allah adına yemin ediyorum sen yalan söyledin. Zikrettiğin kimselerin hepsi berhayattırlar ve sevilmeyen şeyde daha senin için birçok şey vardır. Ebu Süfyan dedi ki bu savaş Bedir'in savaşının karşılığıdır. Savaş bir kefe gibidir. Bazen o zafere ulaşır, bazen öteki zafere ulaşır. Sonra Beytülmal'ın mallarını korumak için Hazreti Ömer ne kadar dikkatli davranıyordu. Bu konuda rivayet vardır. Zeyd bin Aslam diyor ki Hazreti Ömer bin Hattab süt içti. Çok sevdi onu. Birisi verdi. İçti ve sevdi. Ona sordu. Süt verene. Bu süt nereden geldi? O kendisine anlattı. Bir çeşmeye gitti. İsmini dahi söyledi. Orada zekatın develerine insanlar su içiriyorlardı. Benim için süt sağdılar. Ben onu bu su kadehime koydum. Hazreti Ömer bin Hattab elini ağzına koydu ve hepsini küstü. Bu zekat malıdır. Ben onu yemeyeceğim, içmeyeceğim. Bara bin Marub'un oğlu beyan ediyor. Bir gün Hazreti Ömer evden çıktı. Öyle ki minbere teşrif buyurdu. O zaman hastaydı. Bu hastalık için bal istendi. Teklif edildi. Beytülmal'da bir bidon vardı. Kadeh vardı. Bal kadehi. Hazreti Ömer dedi ki eğer izin verirseniz ben onu alayım. Yoksa bu bana haramdır. İnsanlar kendisine izin verdiler. Beytülmallarının nasıl koruyordu? Bu konuda bu olay daha önce beyan edilmiştir. Kısa olarak beyan ediyorum. Öğleyin çok sıcak havada arkada kalan 2 deveyi kendisi sürükleyerek otluğa götürüyordu ki bunlar kaybolmasınlar. Hazreti Osman gördü tesadüfen. Dedi ki biz bu işi yapabiliriz. Siz gölgeye gelin. Hazreti Ömer dedi ki sizler gölgede oturun rahat bir şekilde, bu benim görevimdir, ben bunu yapacağım. Bu olayı Hazreti Müslim Mevud şöyle beyan ediyor. Allah-u Teala kendi sözüne göre Müslümanlara mal verdi, para verdi, hürmet verdi, rütbe verdi.
Fakat onlar İslam'dan gafil olmadılar. Bunu beyan ediyor. Dinden gafil olmayınız. İslamiyet'in talimatını unutmayınız. Kendi sorumluluklarınızı unutmayınız. Diyor ki Hazreti Osman beyan ediyor. Diyor ki ben bir defa dışarıda oturuyordum. Çok sıcak idi hava ki kapıyı bile açamıyordum ben. Derken benim kölem bana dedi ki bakınız bu sıcakta adamın birisi dolaşıyor. Az bir müddet sonra o adam benim kubbeme yaklaştı. Ve baktım ki Hazreti Ömer'dir. Onu görür görmez ben dışarı çıktım. Ve dedim ki bu savaşta nereye gidiyorsunuz? Hazreti Ömer dedi ki Beytülmal'in bir devesi kayboldu. Onu arayarak ben aramak için dışarıda dolaşıyorum. Allah-u Teala diyor ki Hazreti Müslim o yazmıştır. Allah-u Teala diyor ki elal araike yanzurun alal araike yanzurun onlar tahtlar üzerinde olacaklar fakat her zaman bekçilik yapacaklardır. Dünya nimetleri ve dünya rahatları onları tembelleştirmeyecekler. O araik yani taht üzerinde uyumayacaklar, açık olacaklar, titiz olacaklar ve insanların haklarına bakacaklar ve kendi görevlerini en iyi şekilde eda etmeye devam edecekler. Musavatın konusunda rivayet vardır. Said bin Musayyib'den rivayet edilir. Hazreti Ömer'in yanında bir Yahudi ve Müslüman kavga ederek geldiler. Hazreti Ömer Yahudi'nin hakkını gördü. Ona göre karar verdi. Yahudi dedi ki Allah adına yemin ediyorum sen doğru karar verdin. Hazreti Enes'ten rivayet vardır. Mısır'ın birisi Hazreti Ömer'in yanına geldi. Ve dedi ki ey Emirül Müminin ben zulümden size sığınıyorum. Dedi ki iyi bir sığınak bulmuşsun. Dedi ki ben Amr bin As'ın oğlu ile birlikte yarıştım bir koşuda ve onu geçtim. O bana vurmaya başladı ve dedi ki ben onurlu bir kimsenin oğluyum. Sen nasıl cesaret ettin beni solladın. Hazreti Ömer mektup yazdı ve oğluyla birlikte gel dedi. Hazreti Amr bin As geldi. Hazreti Ömer buyurdu. Mısırlı nerededir? Al eline kırbaç ve onu vur. Onu vurmaya başladı. Amr bin As'ın Hazreti Ömer diyordu. Onurlu kimsenin oğlunu döv. Hazreti Anas beyan ediyor. Ona vurdu ve onun vurmasını seviyorduk. Durmadan onu dövdü. Sonunda biz temenni ettik ki şimdi bıraksın. Sonra Hazreti Ömer Mısırlı adama dedi ki Amr bin As'ın başına vur. O dedi ki ey Emirül Müminin bunun oğlu bana vurdu. Ben ondan ölç aldım. Sonra Hazreti Ömer dedi ki Amr bin As'ın başına vur. Mısırlı dedi ki Emirül Müminin onun oğlu beni dövdü. Ben ondan ölç aldım. Hazreti Ömer, Hazreti Amr bin As'a dedi ki sen ne zamandan beri insanları köle yaptın? Halbuki onların anneleri onları hür doğurdu. Hazreti Amr bin As arz etti. Ey Emirül Müminin ben olayı biliyordum. Ne de o Mısırlı benim yanıma geldi. Bir sefer Hazreti Ömer'in yanında bir mal geldi. Ve kendisi insanlar arasında onu dağıtmaya başladı. İnsanlar yığıldılar, toplandılar. Sa'd bin Vakas insanlardan içinden çıktı. Hazreti Emirül Mümin'e ulaştı. Hazreti Mümin ona bir kırbaç vurdu ve dedi ki sen Allah-u Teala'nın sultanından korkmadın yerden ve insanları yararak bana ulaştın. Sana söylemek istedim. Allah-u Teala'nın sultanı bile senden asla korkmuyor. Hazreti Ömer hafıza ne kadar geniş idi. Bu konuda rivayet var. Bir seferinde Hazreti Ömer hutbe verirken dedi ki ey insanlar aranızdan hiçbirisi eğer bende bir eğrilik görürse onu düzeltsin. Adamın birisi ayağa kalktı ve dedi ki eğer biz sizde eğrilik görürsek kılıçlarımızla onu düzelteceğiz. Hazreti Ömer dedi ki Allah-u Teala şükür ediyorum.
bu ümmete öyle bir insana dahi doğurmuştur ki Ömer'in eriliğini kendi kılıcıyla düzeltecektir. Hazreti Ömer hutbe verirken dedi ki iyiliği emrederek, kötülükten man ederek ve bana nasihat ederek bana yardım edin. Sonra bir seferinde Hazreti Ömer buyurdu, benim yanımda en sevilen zat odur ki benim ayıplarımı bana söylesin. Sonra Hazreti Ömer'in bir sözü beyan edilir. Ben korkuyorum. Ben hata yaparsam ve benimle korkumdan bana doğru yol göstermesin. Bir gün kendisinin yanına adamın birisi geldi ve insanlar arasında dedi ki ey Ömer, Allah'tan kork. Bazı kimseler onun sözünü dinleyerek öfkelendiler ve onu susturmak istediler. Hazreti Ömer ona dedi ki sende bir hayır yoktur eğer söz söylemezsen. Bizde hayır yok ki eğer biz onu dinlemezsek. Yani söz söyle, kesin olarak söyle ki ne söylemek istiyorsun. Bir gün Hazreti Ömer insanlar arasında hutbe vermek için kalktı. Bu kadar dediydi. Ey insanlar dinleyiniz ve itaat ediniz. Ki adamın birisi araya girdi ve dedi ki ey Ömer ne dinleyeceğiz ve ne itaat edeceğiz. Hazreti Ömer yavaş bir şekilde ona sorduk Allah'ın kulu ne? Neden? Dedi ki Beytül Mal'dan elbise herkese dağıtıldı. İnsanlar yalnız gömlek yaptırabildiler. Tam elbise yaptıramadılar ve size dahi aynı şekilde aldığınız kumaş sen nasıl elbise hazırladın? Sonra Hazreti Ömer dedi ki dur Hazreti Abdullah çağırdı oğlunu. Abdullah dedi ki kendi parçasını ona verdik onun elbisesi tamamlansın. Bu dinleyerek herkes mutmain oldu. Ve o adam dedi ki ya Emirül Muminin şimdi dinleyeceğim ve itaat edeceğim. Azı kimseler cahil dahi olurlardı fakat dinleyenler, eshablar, terbiyetli Resulullah'ın terbiyet ettiği eshabların ağzından bunu asla dinlemeyecekler. Bu öyle kimselerdir ki daha sonra Müslüman oldular yahut tamamen cahil kimseler idiler. Kibar eshablarda böyle şeyler o yokturlar. Kamil itaat vardı onlarda. İslam insana hürriyet verir. Bu konuda Hazreti Ömer'in yolu nasıldı? İskenderiye fethinden sonra oranın hakimi Hazreti Amr bin As'a mesaj gönderdi. Ey Arap kavmi, ben sizden Farislilere cizye veriyordum. Eğer isterseniz size cizye vermeye razıyım. Şart şudur ki benim bölgedeki esirlerimi geri döndürün. İranlılar daha nefrete şayan idiler sizden. Hazreti Amr bin As hilafette her şeyi yazdı. Hazreti Ömer'in cevabı geldi. Sen İskenderiye hakimine bu fikir ileri sür, cizye versin. Fakat senin elinde olan esirler, Müslümanlar elinde onlara fikir verilsin. Yetki verilsin, İslam kabul etsinler yahut kendi eski dinlerinde baki kalsınlar. Her kim Müslüman olursa o Müslümanlara katılacak. Ve onun hakları ve görevleri onlar gibi olacaktır. Müslümanlar gibi. Ancak her kim kendi kavminin dini üzerinde kalacak, ona aynı cizye ondan alınacak. Onun dindaşlarından alınan. Amr bin As bütün yesirleri topladı ve onlara hilafetin, halifenin emri kondu. Birçok esir Müslüman oldular. Din hürriyetinde ne kadar dikkatliydi. Bu konuda bir olay vardır. Bir defa bir yaşlı bir Nasrani kadın Hazreti Ömer'e geldi. Ona dedi ki Müslüman ol. Korunursun. Allah-u Teala Muhammed'i hak ile gönderdi. O dedi ki ben yaşlı bir bayanım. Ölüm bana yaklaşmıştır. Onun ihtiyacını giderdi Hazreti Ömer fakat korktu.
kendi bu sözü onun ihtiyacından yanlış istifade ederek onu mecburen Müslüman yapma gibi olmasın. Onun için bu konuda Allah'a tövbe etti ve dedi ki ey Allah, ben ona doğru yolu gösterdim, ona mecbur etmedim onu. Çok dikkatli davranıyordu. Sonra bir olay vardır. Hazreti Ömer'in Hristiyan bir kölesi vardı. Onun adı Aşak idi. Onun beyanatı var. Ben Hazreti Ömer'in kölesiydim. Bana dedi ki Müslüman ol. Müslümanların bazı muamelelerinde senden yardım alayım. Çünkü bizim için uygun değil. Ki Müslümanların muamelelerinde öyle kimseden yardım alayım ki Molla Müslüman değil. Fakat ben inkar ettim, köle dedi. Dedi ki la ikraha fid din. İslam dininde zorlama yoktur. Kendisinin vefatı yaklaşınca beni azat etti ve dedi ki nereye istersen gidebilirsin. Hayvanlara şefkat, merhamet olayı Anuf bin Kays beyan eder. Biz Ömer bin Hattab'ın yanında bir delege olarak gittik. Zafer müjdesini alarak dedi ki nerede kalıyorsunuz? Dedim ki filan yerde. Sonra benimle beraber yürüdü. Bizim binek develerimizlere kadar gitti. Ve her birisini dikkatlice baktı ve dedi ki bu hayvanları hakkında Allah'tan korkmuyor musunuz? Görmüyor musunuz ki onların dahi sizin üzerinde hakkınız var. Onları niye serbest bırakmadınız ki onlar otlasınlar? Hazreti Ömer bir deveyi gördü. Hastalık onun üzerinde vardı belli. Salim bin Abdullah beyan eder. Hazreti Ömer bin Hattab kendi elini onun bir yarasına koydu ve dedi ki ben korkarım. Senin hakkında Allah katında ben ceza görmeyeyim. Sonra bir rivayet vardır Aslam'dan. Rivayet eder. Bir seferinde Hazreti Ömer dedi ki benim kalbimde balık yemek istedim taze. Yarfa Hazreti Ömer'in kölesinin adıdır. Binaya bindi ve 4 mile kadar dolaştırdı ve güzel bir balık satın alıp geldi. Sonra binaya dedi ki ona gusül verdi. Hazreti Ömer dahi geldi ve dedi ki sen binayı görerek dedi ki sen onun kulağın altındaki pisliği temizlemedin. Sen bir hayvanı eziyete koymuştun. Ömer senin bu balığını tatmayacak. Bir defa Hazreti Ömer'in yanına yazın köyden bir delege geldi. Anuf bin Kays dahi onlardan idi. Hazreti Ömer zekat bir zekatlı bir deveye tarkol veriyordu. Dedi ki ey Anuf gel ve Emirül Mu'minine yardımcı ol. Bu zekatın devesidir. Yetim ve dulların hakkı var bunda. Hazreti Ömer'in Yahudi bir cevabı vardı. Onun hakkında rivayet vardır. Hazreti Ömer bin Hattab'dan rivayet edilir. Hazreti Yahudilerden birisi dedi ki Emirül Muminin sizin evinizde bir kitabınızda bir ayet var, siz onu okuyorsunuz. Eğer bize nazil olsaydı Yahudilere biz o gün bayram kutlardık. Hazreti Ömer sordu ki ne hangisidir o? O dedi ki el yevme akmaltu lekum dinakum ve atmamtu aleykum nimeti ve raditu lekumul İslam'a dina. Yani bugün ben sizin için sizin dininizi tamam ettim ve size bütün din nimetimi size verdim ve sizin için İslam'ı din olarak ben sevdim. Hazreti Ömer cevap verdi. Biz o günü biliyoruz ve o yeri ki Resulullah'a bu ayet indiydi. O zaman Cuma günü Arafat'ta duruyordu. Hazreti Müslim bu konuda beyan eder. Hazreti Ömer'den bir Yahudi dedi ki Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Eğer bizim kitabımızda olsaydı biz o gün bayram yapardık. Hazreti Ömer dedi ki hangi ayettir? O cevap verdi. El yevme akmaltu lekum dinakum
Dedi ki o gün bizim için iki bayram günüdür. Hem Cuma günü hem de Arefe günü. Bu ayet nazil olduydu o gün. Bazı büyükler Hazreti Ömer hakkında beyan ederler. Aşağısında rivayet var. Ben İmam Şabi'nin şöyle dediğini duydum. İnsanlar bir meselede ihtilaf ederlerse bakınız ki Hazreti Ömer bu konuda ne buyurmuştur. Çünkü Hazreti Ömer fikir almadan bir karar vermezdi. İmam Şabi diyor ki ben Hazreti Kabisa bin Cabir'in şöyle dediğini duydum. Ben Hazreti Ömer bin Hattab ile birlikte kaldım. Kendisinden daha fazla Kitabullah'ı okuyan, Allah-u Teala dinini anlayan ve kendisinden daha iyi ders ve tedris yapan ben görmedim. Hazreti Hasan Basri dedi ki meclisini iyi yapmak isterseniz Hazreti Ömer'i çok zikredin. Mücahid'den rivayet vardır. Biz kendi aramızda derdik ki şüphesiz Hazreti Ömer'in devrinde şeytanlar yakalandılar. Şehit olduğu zaman şeytanlar yeryüzüne yayıldılar ve dans etmeye başladılar. Hazreti Ömer hakkında vardır. Şairi çok severdi. Şiir söylemezdi fakat şiir anlamayı dinliyordu ve seviyordu. Hazreti Abdullah bin Abbas diyor ki ben Hazreti Ömer'le birlikte bir yolculuk için çıktım. Bir gece biz yürüyorduk. Ben ona yaklaştım. Beni bu şiirler okudu. Kazaktum Arapça şiir okudu. Sen yalan söylüyorsun. Allah'ın evi Kabe'nin adına yemin ediyorum. Hz. Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem şehit olamaz. Biz onun koruması için kılıç kullanmadıkça biz onu bırakmayacağız. Onun yanında öleceğiz savaşkar ve kendi oğlu ve ailemizi dahi unutacağız. Ve ma hamalat min naqatin fawqa aleyha abarra ve afa zimmatan minhum. Hiçbir deve kendi sırtına Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den daha büyük iyilik yapan ve sözünü tamamlayan başka bir insanı taşımamıştır. Bir tarihten Dr. Ali Muhammed Salabi kendi kitap Seyyidina Hazreti Ömer bin Hattab vardır, orada yazıyor. Şiir ve şairi hakkında nasıl seviyordu bu konuda yazıyor. Halife Raşidin'de en fazla şiir ile örnek veren Hazreti Ömer idi. Kendi dairesinde bazı kimseler şuraya kadar yazdılar. Kendisinin önünde belki bir muamele geliyor olacak ki onun üzerinde şiir okumasın. Beyan ediliyor ki bir seferinde kendisi yeni elbise giydi. İnsanlar kendisini gördü. Bunun üzerine misal örnek ve şu şiirler söyledi. Lam takun an hurmuzin yoman kazayna ve huldu kad khavalat ve ma khaladu innal muluk allati kanat le izzatiha min kulli ebbabin ilayha rakibun. Ölüm zamanında Hurmuz onun hazineleri kendisine yardım etmedi ve Ad kavmi daima kalamadı. Nereye gittiler krallar ki onların pınarlarından her taraftan gelen kafileler su içiyorlardı. Ali Muhammed Salabi yazıyor. Hazreti Ömer bu şiirleri seviyordu. İslam hayatının cevheri orada parlasın. İslami özellikleri beyan ediyor olsun ve onun anlamda İslamiyet'in talimatına aleyhinde olmasın. Müslümanlara en güzel şiir hatırlamayı severdi ve derdi ki şiiri hatırlayınız, onda iyilikler olur. İnsan onları arar. Sonra hakimlerin hikmeti dahi olur. Ve güzel ahlaka bize yol gösterir. Şiirin faydaları konusunda yalnız burada durmadı. Onu kalbin anahtarı ve insanın hislerinde iyilik yaratan diyordu. Şiirin üstünlüğünü, faydasını şöyle beyan ediyor. İnsanın en
dostu şiirleri yaratmaktır. İnsan onu kendi ihtiyacı zamanında ileri sürer. Kerim ve eli açık olanı kalbini inceltir ve cimrinin kalbini kendisine doğru çeker. Cahil şairlerin şiirlerini dahi hatırlıyordu. Eski şairler cahiliyet devrindeki ki kitabı ilahi anlamak için onların büyük derin alakası var. Dedi ki siz kendi divanınızı hifzedin ve sapık kalmayın. Dediler ki bizim divanımız nedir? Hazreti Ömer dedi ki cahiliye devrindeki şiirler. Orada sizin kitabı yani Kur'an-ı Kerim'in tefsiri vardır. Ve sizin kelamınızın anlamı vardır. Bunun söylediği Hazreti Ömer ve Abdullah bin Abbas'ın bu fikrine hem fikirdir. Dedi ki Kur'an okuduğunuz zaman onu anlayamazsanız onun anlamını Arap'ın şiirlerinde arayınız. Çünkü şiir Arapların divanıdır. Allame Şibli Nomani Hindistan'ın meşhur yazarı Al Faruk adlı yazısında şiir-i şairisinden bahsederek şöyle diyor. Şiir-i şairi hakkında Hazreti Ömer'in şöhreti genel olarak azdır. Şüphe yoktur ki kendisi çok az şiir söylüyordu. Fakat şiirlerin o kadar onu seviyordu ki hayatında bu olayı biz unutamayız. Arap'ın bir maruf şairin kelamını çok ezbere biliyordu. Bütün şairlerin kelamı üzerinde ezelleri biliyordu. Edepler kabul ediyorlar. Edipler. Kendi zamanında kendisinden daha fazla şiir okuyan yoktu. Cahiz kendi kitabında Al Beyan ve Tabyin de yazmıştır. Hazreti Ömer bin Hattab zamanında en fazla şiir bilen Hazreti Ömer idi. Hazreti Ömer'in fikri şöyleydi ki güzel şiirleri dinliyordu ve sık sık zevk alarak okurdu. Hilafet yerinden bu zamanı bulamadı. Tabii ki hilafet görevlerinden dolayı bu şiirlere fazla dalamadı. Fakat tabii zevki vardı. Onun için yüzlerce binlerce şiir ezbere biliyordu. Edep ahalisi biliyorlar. Onun hıfzı eşarın durumu şöyleydi ki her ne zaman bir muameleye karar verdiği zaman mutlaka bir şiir okurdu. Kendisi öyle şiirleri severdi ki içinde bencillik, üsallık, hamiyet konulara olsun. Bu yüzden ordu amirlerine emir gönderiyordu. İnsanlara şiir ezberlemeye tekit edin. Abu Musa Aşeri'ye emir verdi. İnsanlara emret ki şiirleri ezberlesinler. Çünkü ahlakın en yüksek seviyelerini ve doğru fikir ve insafa yol gösteriyorlar. Bütün valilere gönderdiği emir şöyleydi. Kendi evladını şiir ve ata binmek öğretin ve iyi ilim zevki onlara uyandırın. Bu konuda şu dahi hatırda tutmaya gereklidir. Hazreti Ömer şiirin birçok ayıbını sildi. Arap'ta o zaman devir öyle bir yol vardı ki şairler kadınların ismini söylüyorlardı açık olarak ve kendi aşklarını söylüyorlardı. Hazreti Ömer bunu sildi ve ceza veriyordu. Onun için buna bir suç olduğunu ilerdi ve Hütaya meşhur hacib söyleyen birisiydi. Onu esir aldı bu suç yüzünden. Allama Şibli Nomani daha fazla yazıyor. O devrin en büyük şairi Mutammim bin Nüveyre idi. Onun kardeşini Hazreti Ebu Bakır Siddik zamanında Hazreti Halid yanlışlıkla öldürdüydü. Bu olayı da o kadar sadme gördü ki daima ağlıyordu ve mersiye söylerdi. Ağıt söylerdi. Hazreti Ömer'in hizmetine geldi. Şiir okumasını söyledi. O da birkaç şiir okudu. Hazreti Ömer ona dedi ki
eğer bana öyle bir ad söylemeyi ben bilseydim kendi kardeşim Zeyd'in Mersiyelisini söylerdim. Dedi ki Emirül Müminin, eğer benim kardeşim sizin kardeşiniz gibi öldürülseydi şehadet ölümüyle öldürülürdü. Ben asla matem etmezdim. Hazreti Ömer daima derdi ki benimle mutammim gibi taziye asla başsağlığı bana dilememiştir. Hazreti Ömer'in üstünlüğü konusunda Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bazı olaylar bir defa belli olacak diye bekleniyor. Onlar derece derece olarak zahir olursa ya başka birisi vasıtasıyla zahir olurlar. Nasıl ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gaybi haberi vardı ki Kayser ve Kisra'nın anahtarını kendi eline kondu. Halbuki zahirdir ki gaybi haberin tamamlanmasından önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kayser ve Kisra'nın hazinelerini görmedi ve anahtarlarını da görmedi. Ancak mukadder idi ki o anahtar Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın eline geçsin. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın vücudu zilli olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vücudu gibiydi. Onun için vahiy aleminde Hazreti Ömer radıyallahu anh eli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in eli olarak beyan edildi. Sonra Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beyan ediyor. Bu inanç gereklidir. Hazreti Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh ve Hazreti Faruk Ömer radıyallahu anh ve Hazreti Zunnureyn radıyallahu anh ve Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh hepsi gerçekten dinde emin idiler. Ebu Bakır radıyallahu anh İslamiyet'in adem-i sanisidir. Aynı şekilde Hazreti Ömer Faruk ve Hazreti Osman radıyallahu anhuma dinde emin olmasaydılar dinde bugün bizim için zor idi ki Kur'an-ı Kerim'in bir ayetine dahi Allah-u Teala tarafından olduğunu ispat edebilelim. Sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bana Rabbim hakkında hilafet konusunda bilgi verilmiştir araştırma olarak ve araştırmalar gibi ben bunun derinliğine ulaştım ve Allah-u Teala bana açtı ki Sıddık ve Faruk ve Osman radıyallahu anhum iyi ve mümin idiler ve onlardan idiler ki Allah-u Teala onları seçti ve Rahman'ın inayetlerinden özel inayetler verildiler ve marifet sahipleri onların iyiliklerine şehadet verdiler. Allah-u Teala'nın rızası için vatanından ayrıldılar. Her savaşa katıldılar. Savaş günlerinin ve gecenin soğuğuna bakmadılar. Gençler gibi din yolunda yürüdüler. Ve kendileri ve yabancılara meyletmediler ve Allah Rabbul Alemin için hepsini terk ettiler. Onların amellerinde güzel koku ve işlerinde güzel koku vardır. Onların mertebelerinin bahçeleri ve onların iyiliklerine doğru yol gösterir ve onların güzel havası onların sırlarını ortaya çıkarır. Ve onların nurları parlar bizim üzerimizde. Onun için siz onların parlaklığını onun güzel kokusundan öğreniniz. Acele ederek kötü zanda bulunmayın. Bazı rivayetlere güvenmeyin. Çünkü onlarda çok zehir ve gulub vardır. Ve güvenilmezdir onlar. Onlarda birçok rivayet kıvılcım gibidir ve Allah'tan korkun ve bunların tabi olanlardan olmayınız. Sonra kendisi diyor ki Allah adına yemin ediyorum. Allah-u Teala Şeyhen Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer'i ve üçüncüsü Hazreti Zunnureyn her ikisine İslamiyet'in kapıları ve Hayrul Anam Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ordunun kumandanı yapmıştır. Her kim onların yüceliğini inkar ederse ve onların kesin delilini hakir görürse, onlarla terbiye göstermezse, onları küçük düşürürse, onlara sövmeye kalkışırsa ve daima dil uzatırsa, ben onun kötü sonucunu ve imanın selbedilmesinden korkuyorum. Her kim onlara eziyet verdiyse, onlara lanet ettiyse, buhtan ettiyse, kalbin sertliği ve Rahman'ın gazabı onların sonucu oldu. Benim tecrübem vardır ve ben onu açık olarak açtım.
Bu saadetlerden kin tutmak, bereket gören Allah'tan en fazla alaka kesmek demektir. Her kim onlarla düşmanlık yaptıysa ona rahmet ve şefkatin bütün yolları kapatılır. Onun için ilim ve irfanın kapıları açılmaz. Ve Allah-u Teala dünyanın lezzetli ve şehvetlerinde bırakır. Ve nefsani haveslere onları atar. Ve kendi kapısından uzak tutar onları. Bu Hulafâ-i Raşidîn eziyet verildi. Nasıl ki peygamberler eziyet verildi. Lanet okundu onlara. Nasıl ki peygamberleri okundu. Resullerin varisi olması ispat edildi. Ve kıyamet gününde onların mükafatı imamlar gibi olacaktır. Çünkü mümin bir lanet okunursa, suç olmadan ve kafir denilirse ve sebepsiz olarak ona haciv yapılırsa ve kötü sövülürse o peygamberlere benziyor oluyor. Allah-u Teala'yı seven kullar gibi oluyor. Sonra ondan öç alınır. Nasıl ki peygamberlere mükafat veriliyor ve musillerin mükafatını buluyor. Bunlar hayrul anbiyanın ittibaında çok büyüce mertebe sahibidiler. Nasıl Allah-u Teala onlara met etti, onlar ümmet idi. Kendi eliyle onları öyle destekledi. Nasıl ki seçtiği kullara yardım ediyor. Ve fil hakikat gerçekten onların doğruluk nurları, onların temizlik nurları belli oldu. Ve apaçık olduk, onlar doğruydular. Ve Allah onlardan ve onlar Allah'tan razı oldular. Ve onlara öyle o şey verdi ki dünya cihanda başka birisine verilmemiştir o. Sonra diyor ki Şiilerin reddine Şiilerden bazı kimseler düşünürler ki Ebu Bakır Siddik yahut Ömer Faruk Ali Murtaza ya Fatma-ı Zahra'nın hakları gasp etti ve onlara zulüm etti. Öyle insafı terk etti ve aşırılığı sevdi. Zalimlerin yolunu benimsedi. Şüphesiz Allah ve Resulü için kendi vatanı, mal, dost her şeyi bıraktılar ve kafirlerden eziyet verildiler ve yaramazlardan evsiz kaldılar. Fakat yine de onlar iyi ve iyi insanlar gibi safır ettiler. Onlar halife yapıldılar. Yine evleri parayla doldurmadı. Oğullarına, kızlarına mal vermediler. Betül mala verdiler her şeyi. Maddi insanlar gibi kendi oğullarına halife yapmadılar. Bu dünyada darlık içinde kaldılar hayatlarını ve amir ve reisler gibi nazu nimete yönelmediler. Onlar hakkında şöyle düşünülebilir mi? Onlar insanların malını gasp edenler idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sohbetinin kutsiyenin etkisi bu muydu? Halbuki Allah-u Teala bütün kainatın Rabbi onların hamd etti. Gerçek şudur ki Allah onların nefislerini tezkiye etti. Ve onların kalbine temizlik verdi. Onların vücutlarını aydınlattı. Ve gelecekler için ilerin iyiliklerinin lideri yaptı. Biz asla bir düşünce göremeyiz ki onların fesadını göstersin. Yahut onların kötülüğünü dahi göstersin. Onların zatına zulüm edecek bir yana. Allah adına yemin ediyorum onların insaf eden kimselerdir. Onlar haram malı dahi verilirseydi, vadi bile verilseydi ona tükürmezlerdi ve harisler gibi ona meyil etmezlerdi. İster altından vadi olsun. Allah yolunda eğer malı olsaydı Allah yolunda onları harcarlardı. Biz nasıl düşünebiliriz ki birkaç ağaç için Fatma-ı Zahra'yı öfkelendirdiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızını yaramazlar gibi eziyet verdiler. Şerifler iyi niyetli olurlar ve haktan yana olurlar. Ve Allah'tan onlara rahmet indirilir. Ve Allah muttakilerin içini iyi bilir.
Sonra diyor ki asıl şudur ki Ebu Bakır Sıddık ve Ömer Faruk her ikisi ekâber eshablardan idiler. Her ikisi hak verme konusunda asla eksik davranmadılar. Takva ve adalı maksud yaptılar. Durumu iyi inceliyorlardı ve sırrın içine kadar girerlerdi. Dünya onları asla istemiyorlardı. Nefslerin taatine koydular. Dinin yardımı için şeyhen yani Ebu Bakır ve Ömer radıyallahu anhuma gibi ben başka birisini görmedim. Her ikisi milletlerin güneş gibiydiler ve kendi sevgisine dalmışlardı. Hakkı elde etmek için her eziyeti de katlandılar. Her peygamber için her şey razı oldular. Kafir ve münkirlerin ordusuyla savaş zamanında arslanlar gibi ortaya çıktılar. Öyle ki İslam üstün çıktı ve düşmanın cemiyeti hezimet yenildi. Şirk yok oldu ve millet ve dinin güneşi parladı ve makbul dini hizmetini ileri sürerek Müslümanların boyunlarına minnet ederek her ikisinin anı Hayr-ı Murselinin komşuları olarak oldu. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur ki onun gözünden muttakiler gizli değil. Lütuf Allah'ın elindedir şüphesiz. O kime isterse verir. Her kim kemal şevkiyle Allah-u Teala'nın Allah'a bağlanırsa asla onu zayi etmez. İster dünyanın her şeyi ona düşman kesilsin. Ve Allah-u Teala'nın talibi asla zorluk görmüyor. Allah-u Teala sadıkları yardımsız bırakmaz. Allahu Ekber. Her ikisi yani Ebu Bakır ve Ömer onların doğruluğunun ne kadar yüce şanı vardır. Her ikisi öyle mübarek defnedildiler ki eğer Musa ve İsa yaşıyor olsaydılar gıpta ile orada defnetmeyi severlerdi. Fakat bu makam yalnız temenni ile nasip olmaz. Yalnız arzu ile insana nasip olmaz. Allah-u Teala tarafından bir ezeli bir rahmettir. Bu rahmet yalnız onlara gelir ki onlara Allah-u Teala'nın inayeti olur. Bunlar sonunda Allah-u Teala'nın lütfunun çarşaflarını onlara gizler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra İslamiyet'in neticesine olduysa ashab-ı selasa'dan oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anh her ne yaptıysa az değil. Fakat onların işlerinde nasıl Sıddık-ı Akbar'ın küçük düşürülmez. Çünkü başarının temelini o attı ve yüce fitneyi o yok ettiydi. Öyle bir zamanda zorluklarla baş başa kaldı Hazreti Ömer onunla baş başa kalmadı. Sıddık yol açtı ve Hazreti Ömer onun üzerinde zaferlerin kapısını açtı. Sonra diyor ki Hazreti Mevlevi Abdülkerim sahib radıyallahu anh yazıyor Hazreti Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın kalbinin durumu hakkında. Kalbinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Şeyhan Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer'in sevgisi ve onuru nasıl idi? Bir defa diyor ki bir dost Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın sevgisi kalbinde bulunduruyordu. Kendisini arz etti. Neden bize derecelerde Şeyhan Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer'den daha üstün sayalım ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yakın görelim. Allah Allah. Bunu görerek Hazreti Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın rengi sarardı ve ızdırap duydu. Dedi ki ben Allah adına yemin ediyorum o an benim imanım Mesih Maud aleyhissalatu vesselam hakkında daha da çoğaltı. 6 ay tam olarak konuştu. Ben saati gördüydüm. Konuşmayı bitirince yine baktım. Tam 1 dakika az değildi. O kadar müddet bir konuyu beyan etmek ve durmadan beyan etmek harikuladeydi. Bütün bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hamdlerini ve üstünlüğünü ve kendi köleliği konusunda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e
ve Şeyhan aleyhisselam Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer'in üstünlüğünü beyan etti. Ve dedi ki benim için bu övgü vesilesidir ki ben onları metheden ve onların Allah-u Teala onlara fazilet vermiştir. Kıyamete kadar başka birisi ona ulaşamaz. Ne zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelecek ve başka birisi öyle yer bulabilecek. Nasıl ki Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer buldular. Hazreti Ömer radıyallahu anh'u onun zikri şimdi burada bitiyor. Hutbelerde inşallah gelecekte Allah-u Teala lütfederse Hazreti Ebu Bakır'ın zikri devam edecek. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر